Bonjour zot tout. Alor, pou in nouvèl rosèt zordi, le 3 janvié, nou sa fé pou zot in bonbon lozo. Pou sa, nou la bezoin apépré in dizèn de ribs, in karkas de volay, 500 gram de farine. Mi mèt dé ti piman vèr dedan, in ti pé la levir, kurkuma, in pé zoignon vèr, le tin. La, nou va prépar dabor la ti karkas de volay, in. Nou anlèv le ti zèl, mé nou fé in bonbon lozo osi avèk, in, konm in ti krokèt. La, nou na dé bo morso konmsa la. Nou rouv in ti pé la zèl, konmsa, in, konmsa le bann zépis i rant bien dedan. Nou asézone. Sèl, poiv, nou va razout in ti pé lay avèk sa. La, mintnan, nou va atak lé ribs. Nou tap ali, nou koup ali tout suit konmsa. Nou fé dé bon morso. Sa la, sé in bonbon lozo in pé zénéré, sa, in. Nou na ankor in pé la shèr dési, in. Nou koup nout bann morso bien zénéré. In ti pé bann kadriyaz dési konmsa. Konmsa, li kui bien a lintérièr. Alor la, nou sa blanshi in ti pé. Sa fé bouyir in ti pé avèk sèl, poiv pou anlèv in ti pé lé zinpirté dési. In ti pé de sèl, in ti pé de poiv, in ti bransh le tin dedan. Nou lès ali kui konmsa 10 minit, in kar d'èr. Alor, pou la préparasion de la pat a frir, a, moin, mi pran 500 gram de farine, in pé de sèl. A, i fo mi rogard in pé avan parske konm la viann lé fine bien asézoné, la lé bon. Le poiv, nou pé alé pa. Moin, mi razout in ti pé lay dedan é in ti pé kurkuma. Mi razout tout suit in sashé de levir dedan. Moin, mi razout in ti pé d'aromat dan la pat. In ti bransh le tin, zot i dépiot ali in ti pé, zot i pran lé fèy. Nou mèt in ti pé zoignon vèr dan la pat osi. Tousa, an fin de kont, le sekré d'in bonbon lozo, fo ke li lé bien asézoné. Sé tou. Voilà, lé zoignon vèr, nou larg dan la pat. Mi sa razout dé piman dedan. La, mi sa koup ali, parske mon pilon lé pa avèk moin zordi. Mé sinon, sa, zot i pil ali osi, zot i mèt dedan. La, sa i lé in pé konm la fèv, la. Kan zot i pil dési, koman le zié i plèr d'in kou. Nou va razout in pé dolo dedan, mélanz in ti pé tout avan dedan. Razout dolo o fur é a mezir parske i fo pa li lé tro, tro likid, in. Voilà, nou mélanz bien tout avèk. Ou voi, la, le pat i pran asé rapidman, in. La, mi sa lès repozé 15 minit. Nou la bien blanshi lé ribs. Mintnan, nou sa asézone ali, sèl, poiv, mèt dé bone kuiyèr lay dedan. Nou va kas in pé le tin dési. Voilà. Ayi, mi lès ali konmsa. La pat la bien repozé. La, nou mèt le bann bonbon lozo dedan. Anfin, li lé pankor bonbon, in, li va vnir bonbon apré. Nou anvoy ali. Mélanz bien solman. Voilà, sa fé anou dé zoli bonbon lozo, sa. Dan luil. Dan in bon bin d'luil, in. Ok. Donk, fo nou kui ali bien 7, 8 minit fasil, in. Pétèt le koshon, nou koné pa koman li lé. An tou ka, sèt le poulé. Sé sa. Ah, ti voi sa la, koman lé zoli la. Sé in bonbon lozo, sa. Alé, nou atak le por. Nou mèt nout morso lozo dedan. Alé, nou sava, kan fine pas dan la pat a frir, mi pans nou pé anvoy tout dedan. Nou lès ali kui é apré nou va prézant tout suit. Le bonbon lozo koshon osi lé pré. Zot la vi koman sa lé roz la ? Li lé bien kui, in. La kui omoin 8 minit fasil, in. Marmay. Zot i san pa lodèr, zot la. Le ti piman vèr ladan. Oh. Voilà. Bon apéti azot. Miam, miam.